O lea ua malama i ungalu ma toa i matamaunga fisanga o laulai. Ai utu i matawhanua pula o matangofie a wale fo launga si o tātou atunu. Ile nei vai tau o le tausanga. O tātou fo launga na fuafua malalafo i le atua. Ina ua whaafotu lua isulu o le nei tausanga. O lea ua tātou o oa ma sufi lona angalelei ma lona file mu. Ile masina lona iwa o le tausanga ua tātou aulia. Ma o le tātou whaaftai e le mabae, ma le wiinga o le tātou mataisili. Ona o lona whaamaoni, ma lona alofa, o apelpele ina ipea lo outou soifua, ma so mātou wola. O te whaaturo watu i le fio la wafionga i le au mamalu o le malo, ma lau masiofo. Le awhio sui o le fono sui tofia, le pa ia mawalunga o le tawhatolu o le malo tuto tasi o Samoa, ia i le fionga i le sui Palemia, ma minister o le kapeneta, le awhio o le whaamsinosili, whapea alii ma maitai o le whaamsinonga. Le awhio sui mamalu o i tu malo e 5 tasi, ua filifilia mo le fono au whaitu la fono, i le maia o le palo titele o fitoa maia. O sui o malo mai fafo, o whaurulunga o mitanga duenga, ia whapea ia whalapo tongatu maoti ma pisinisi. Le paia o taitai o ekalesia, ai maise le au whenga duenga tutofia le atua, i le nofo a ekalesia keresiano i Samoa. Ia le paia maulunga o Samoa, ma ionao se iao o ionei. O paia wa ainga ma latou tama o tama ma o latou ainga. Ia le malu tu mua mpule i tu au ma latou ainga i le tai ma le vaa o fonti. O te whaaturo watu foi, i le tapua inga le whainga malo a tutuila ma manua. I le afio le kovana, ma le whainga malo i le pulenga whaatonu. Le whaamasinonga, ma le maota e lua o le fono whaitu la fono a tutuila ma manua. Ia, o le paia la valea, o wale whaleanga fulu, ma le nofo a maupu, sua ma le vai whanua o fafoma i tūlangi, i tu au ma la taua sa ole, ma le launiu na sa erua. O paia i le motu sa, o wale a fio whatui o le motu, ala ala tai tōtoo o le whale ula. Ia o lea ua whalepa foe, a tautai ino ua mangoto le ngafo, a wale whainga whiriwhilinga sa alu whaiva ia i le paia o le atunu. E whiritanga ngai le tō whā ma le whautanga. A wani sui e taua beina no fua o e tu malo e 5 tasi o le fono a wao whaitu la fono a Samoa. Sa o tātou tu tasi le atua, lo tātou whamoemoe. Ina ia awali tia e lona alofa, ma lona mana le atunu, i lana whainga whiriwhilinga. O lea ua maia, ma ua au mai lau o whiriwhilinga ai tu malo. O loo maupea le tō vai, ma fusi i le whilemu, si o tātou atunu. Ma o le tātou whaafitai lea e faamua i le atua. Awa ana le se noa lo na nganga na whaapale mai. Ia se manu wana o se au sanga le tu vai, lo tātou whaamoemoe. Peitai, o lo na alofa, ua ngonga ai le fasulu o matangi vale, mani whaalia o i tu aso au pouri. Whaaftei tele i le au whainga duenga tutofia le atua, i so se whatawhaitaulanga keresiano i le atunu. Ia ai maise o le atunu atoa, i lo outou whaitatalo, ma whainga whiriwhilinga a le atunu. O te moria le whaafitai i sui uma na Tausi nio i le nei whainga palota. O whamalo le taupati, whaafitai le onsai, ma lo outou pulu nau. E fia tautua mo outou tu malo ma le atunu. O lea ua au mai le whiriwhilinga le atunu, o anga ia whaatemakarasi, o loo whaafoe ai le sailinga o sui o le Palemia o Samoa. O te whaamalo atu i vaenga whai uma, sa tauvā i le nei whainga palota. O se tasi le nei o whainga whiriwhilinga ua whaamawina ai le tele o vaenga whai, sa tauvā i la outou sui.
malo I taitai o vaenga faupufai sao latou taimuaina Pol Kalame ma Laauiloa au latou vaenga faupufai aua le filifilinga ale atunu malo faafetai le faatotoa o lea ua au mai le unga o le whainga palota ua ausia e le vaenga faupufai o le faatuatua I le atua Samoa ua tasi le whainumera maualunga o sui o itu malo ma o te taufi ia whai lea mo tātou. Lau whionga Laaulialemalietoa faamalo le taupati. Lau sunga tui la epa whapea taitai o isi vaenga faupufai I le nei whainga palota. Faamalo le whai o le whaipa. E le whaingofie le sairinga mafua le lei mo Samoa. Ai mai se tūlanga whataitai o le malo ma le fono au au whaitu la fono. E saili le tō whawhetalai ma le moe whetutuna. Ai lautua I le poto mai le atua e whaafoe ai le sā o le atunu. O te whawhetai le paia mawalunga o Samoa. Sa whaatino o lato wai atatau e palotaina sui o itu malo. Whawhetai le whai malu o lau outou whaipa. E le iai se ngase o ni bevesi na ali ali mai le vai aso o le palota. O le filifilinga o nofoa o itu malo. O lo ta oto I la outou fato fala inga. Ma o ai lava o outou tusi au iai. La tou te mo'mia, la outou langolango. E una ia fatasi ati na o itu malo. Male atunu. E le ititi le whawhitai I le whionga I le komisina o whainga palota malona o fisa. O le au whainga luenga ngā lulue I whale palota. O le mtanga luenga o leo leo. O sui mai fafo sa o lato mataitu wina le nei whainga palota. Ia mai lato uma na whaisao I le whaamoe moe o le tunu. Whawhitai le whaitaulanga, whaamalo le ngā lulue. Le lava se ngā duenga I le maia. Ma e si la fia e le atua lo outou tauti ngā. O ia na te tauia I whamanuianga e ala ese mai. Ia Samoa e pe ngaro e I se a. Lo wanga le I le nei vai tau sa o tau ave nai le taitainga o le atunu I le tofi Palemia. Sa o tātou folau mai I le o ngā tutonu o le lua afe lua sfurtasi. I le mai ai o luitau mawhita. Le tūlai mai foi I le nā vai tau. O te whape atu. E le ititi la outou langolang mai tātou malo. I lona ati nae malona te mau ainga. Sa tau mwhai lava I le mawhai ngā whai. Le wha moe moe I le whasosoani mai o le nganga paia. E whaatino ngā luenga mo le manuia au I luma o Samoa. Mo na tangata. Ia, e whape foi. I le whenga iai ma le vai fafo I malo le Pasifika ma le lalolangi. Ina ia tū maualunga le tātou mau. E momoli I tau au whianga titele sa au ai iai. O le tala ave lea sa momoli mai e a tātou tali ngā malo. Sa ngā patia ai le tunu I a Novema o le luafe luas fultolu. I le saininga o le Samoa Agreement. Ma tunu o Europa, whapea I tūlangi a Afrika, Caretaker ma le Pasifika. Ia, ai mai se ai o ke topa o le tausanga ni te anei. I le whonatanga a malo e 5 o le taupulenga a Peritania. Ia, na asia ai Samoa, e le o lo taiulu o malo le taupulenga. Ia, o le tupulea o Peritania sa lesi le tolu, mo le ulu aitaini. E ui lea o anga masani o le tātou soifuanga. E tutupu matangi liuwa. E whesaua ina pea lo tātou wola I whita peita. E malamalama pea le nofo ali o le alofa tunoa. Awa o le atua, o le whai mea tonu, o lona malo e le mawhai o na luluina, o le pelu e maai. Lau whionga I le Palemia filifilia o Samoa. Lau whionga Laaulialemalietoa sa ngaiane ai o le tai, ma o whao Sofia moe ngā luenga, I lou tūlai,
e taitai le atunu i le tofi Palemia. O le tofi lena, o le tofi o Samoa, malona malo tuto tasi. O la utalo, ia whamoemoe i le atua le ngā ruenga. Ia taunapo i le malu o whainga whawai, matula fono, ma ia tautuana, whautuanga, ale au whainga luenga ale malo. O lo o puno wai i au nanga mō le atunu. Ia manuia lo tūlai mai i le tau aveina o le tofi Palemia mō si o tātou atunu. Mō sui filifilia uma o le fono whaitula fono, ua pale mai mō le palemene se fulu vadu. O tau mamana ia whamanuia le atua i le tofi ma le bala awina. Ia si o i tū malo pele o lo tawhanga. Whaafitai mō la outou tāpua inga o whianga iai ma le tofi Palemia. Tainani le fast fulu tausanga talu ana outou aveina le no foa o le tātou tū malo. O le asa tātou tautua ia Samoa. Ia whaia ia ma vi inga o le atua. Le paia o whawhianga inga taulangi a le tātou tū malo. Whaafitai tele le whaamalo si au ma le tatalo. Tātou tūli luma so tātou ai. Ma ia manuia tele si o tātou tū malo. Mō lau waenga whaupuwhai o le Samoa u poto. Whamalo le tai, malo le whinau. Ai maise mō le momoli ina o mau whawai. I le tau waina o no foa o i tū malo. I le palo te tele. E ui e le tau lau o le tātou whamoemoe i sona ato toanga. O le a avea, mātou ua tūlai mai mō le nei paia inga. E tau aveina le fua o le Samoa o poto. I le whalanga maia a le atunu. Tātou tāofi le loto mau, e whaawau a tātou mtawhai oi, i tawha ese o le ngā ruenga whaawaenga whaupuwhai. E tawalunga le nei tautalanga, i le whaafitai whaapitoa. Mō lau kāpeneta, i le amatamai o le paia inga lona sfulfitu. Ai maise le kāpeneta o le malo Tausi. I la outou a fionga i le sui Palemia, ma minister. Ma o laulava mau whataitai o le laulau al kāpeneta. E whaafoeina le taitaina o le malo. I le ngā luenga i le atina ina o le tunu. Ma au nanga mō tātou tangata. Whaaftei mō le tau aveina o tiute ma whaiva o le wala awina. I lo outou whina ngalo matala, ma le whitalai. Ai autu lava i le manuia o le atunu. Ia whaamanuia le atua, ia outou a fionga, ai maise o ainga mai e pele. Ia, tātou tāro soifua, i le aso ua tofa, e lana fionga i le au mamalu o le malo. E tau au fi ai le Palemene, mo le whatautoina, o sui mamalu umo o le Palemene. Ai maise le Palemia, malana kāpeneta. I o tātou maua whaatasi le aso i le file mu, ma le nganga whawhitai. Ua mai ale whainga whiriwhiringa Samoa, i le tausi ngā alolofa a le Atua. Ia manuia tele si o tātou atunu, ia tūmau pēa le file mu, ma le alolofa o le Atua, ma le mafutanga whaiwhai pēa ma lona nganga. I lunga o le tātou tofi o Samoa, le tātou atunu pele. Ia soifua, mai manuia. Good afternoon, Samoa. Following the conclusion of the general elections official count on Friday last week and subsequent conveyance of the writ to the head of state, I now take this opportunity to thank each and every one of you for your patience and active participation in the electoral process. Your voices through your votes have once again demonstrated the strength and resilience of our democracy. We thank the Lord for his love and grace upon us and for his peace on our country as we took part in this important democratic process. In this regard, I acknowledge with gratitude the role of the Church and prayer warriors for committing this occasion to the Lord and for praying for peace in the country. I also take this opportunity to congratulate the winning political party, Atua i le Atua Samoa Tasi,
and its leader, Laaulialemalietoa, who will now steer our country into the future. I also wish to acknowledge the leader of the Human Rights Protection Party, Sunga Tuilaepa, and all other political party leaders for their contribution to ensuring a peaceful and robust general election. I extend my sincere appreciation to the voters who turned out to exercise their fundamental right to vote. Your voices matter, and the choices you made in electing your representatives in Parliament over the next 5 years will hopefully deliver to your expectations for a better Samoa. A very special thank you to the Electoral Commissioner and his dedicated team of officials for their tireless efforts in ensuring a free, fair, and transparent electoral process. Your commitment to upholding the integrity of our democracy in every way deserves our thanks and appreciation. To the electoral officials, the police, and all observers who participated in the elections, thank you all. Your roles were imperative to safeguarding the electoral process and maintaining order during this significant time of our country's history. May you make good on any lessons learned from the conduct of these elections. As my government prepares to complete our cabinet duties, I want to thank you, Samoa, for standing together with the government in driving what was carefully planned to enhance sustainable development and the well-being of this country. As Prime Minister, I have wholeheartedly committed to lead government in accordance with requirements of the law and policies, governing operations in a fair and equitable manner. At the regional and international arenas, I have ensured that our voice as an independent country was amplified with the collective voice of the Blue Pacific family on issues crucial for regional unity and solidarity, and to promote our priorities. That resonated with the feedback from the leaders around the globe on your consistent advocacy of our climate goals and stewardship of our ocean and protection of our biodiversity beyond national jurisdictions. Our collective efforts in successfully hosting the signing of the Samoa Agreement in November of 2023 and the Commonwealth Leaders Meeting in October of 2024 have placed us on a platform as a sought-after host for international meetings and a viable tourist destination. Our success would not have happened without public support and trust in the systems of government. Our unity as a nation that is founded on God and respect for our cultural values have shielded us from the torrents of time and challenges of our democracy. Together, we have weathered the rampage of COVID-19 and recently the dengue epidemic with the help of our development partners. What we have jointly accomplished in my term as Prime Minister shall be made for the glory of God, upon whom this country is founded. I congratulate the Prime Minister-elect, the Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataiwao Fosi. I pray for wisdom and courage upon you to carry the mantle of leadership with dedication and integrity. I want to acknowledge with sincere appreciation my cabinet colleagues who have served with me during the 17th parliamentary term. Thank you for your service to the country. In closing, I acknowledge with appreciation the support of my constituency, Rotofanga. We have come a long way and stood together over these many years. Thank you for your prayers, your counsel, and ready support during the 40 years I have been your Member of Parliament, and your continued support for the next 5 years. The Head of State has proclaimed next Tuesday, 16th of September, for the convening of the 18th Parliament. Let us all move forward to meet this new chapter in our country's political journey with faith,
steadfast and thankful hearts. May God bless Samoa. Soifua. Ele taimi nei ele ai. O lari stali le te fatani mai ele o fai atu ele ai. Ele taimi le nei. Ia, o le whainga masani a tātou o tanga vai. Mātou te tali atu la vai mea ua mautinoa, ele taimi nei, ele o iesa mātou tangi o iai. O le mātou fufuanga a fua I mātou sui na fatu, Roseful one. Ia, sa maolunga ale mātou whamoemoe wheo lolo sia mātou whainu me lai maua. Ai, o le mea moni ai e pupu le taimi sa tāpena ai. Ia, a fua foi le whainu mera, mai e ono sauwhanga mai. Ia, o le whamoemoe a, ia lava se numera e whamauina ai le vaenga I tutonu o le Palemia. O le taua ia, na mātou malamalama ia e le vao vaenga whaupu whai ia e lua o le whatua tua I le tua Samoa tasi ia whapea foi ma le vaenga e puipuia ia tatau. Ia, o le misi alofa, o le whamoemoe. Ia, o le tole titi o se mātou vaenga ua sao mai, alu mea sidi. O lea ia I pesui o le Samoa poto I tono o le Palemia. Ia o le upu foi lea, ma I se whatu I titi, ia. Whamoemoe tupu mai ai se la au te le ma le mawhala. We know you probably lost complaints against performance in the roadshow. We're still preparing. O le tulafono lo vai o vaenga whaupu whai. E amana ia aloa ia I tutonu o le Palemia e tatau o na valu sui. O lona winga la, mo mātou tolu ia ua sao mai lalo le fua le Samoa poto. E mātou te ulu fale o sui tutotasi. Ia, ana lawa malamalama o mātou o sui o le vaenga whaupu whai o le Samoa poto. Budgetary allocations for ministries finished at the end of September. It's clear that the budget will not be announced anytime soon. The Caretaker government taking steps to ensure our funds keep flowing so civil servants can get paid and government services are not.
Yes, I mean, ole whaua upea ia le tupe o lo whaanganga mo le tolu masina, le 25%. Ia, ua matauna tātou wanga ia tu le whaiui unga o le piliota lea. Ia, ole alawa e maitauina. E nisi tūlanga e whawhainga tāuna au sia i le whaiunga o le piliota lea, i le titongina o le awhenga kuenga. Ia, po nisi foi o au nanga foi lea e te tau ona whaawau. O lo tāpena lava ia le matanga kuenga o le tupe, whatasi ai ma le ofisa o le loia siri. I vaenga whale tūla whono. Ai ei se pau o le tupe momia. Ia e mawhai ona whaungaina ia nisi o la sanga whale tūla whono. Ai o te manatu. Wa o lea o lea whau whale mai tatou whainga malo fau le vai asfau. Ia tonu o le si tūlanga momualia e whaingai malatou. O le whamautu ina o ala o le talo o le tupe. E whamautino ai le sorosoro le leipea. O le whangasoronga o ngā ruenga le malo. Ele ai? Ile ala toenga o matou o le Samoa poto. O le ala fina ngalo tu matou vaenga matou. No, we are Samoa poto. Yeah, o le matou maulina na avele atunu. Ma matou te whamoe e whaauaula. How will you best describe your 4 years as Prime Minister? Any regrets? Anything you would have done different? Yeah, o mea o le regret. La pol fa Samoa le regret. E reia sa ngā name o regret. Awa o mea o tutupu, o le mea o tupu. Ia o ngai o inga foi le wha solo. Ia te awa ia na tau te si le fia uma le foi whai mai au tanga vai. Ele i whai ngofie le whisui a inga o le whai ngā malo. Ia o le mea mua foi lea i le matou vai e i ngā ruenga o le ulu whare mai o se malo. Ia whai o le whamautu le lei o ana mau e taimua ina ai le piliota lea. Ia o le na whatatia mai ia tūlanga nā whenga whawa e fua i lunga o le anawa tau fo i sa ave le whenga pāroto no fo tasi. Ari sea ngā ruenga tere. O le ngā ruenga lea soso tau au fo i lea are vasenga o whaipule. Ma le au whenga ruenga le malo. A whapea e nā paul whenga malo sa whenga i ma le au whenga ruenga o le HRPP o fast food tausanga. I te tono o le fast food tausanga na pelua ni tupulanga o lo iai. I le isi la fia se si whenga malo o tupu ai la le manatu. I te tono o le au whenga ruenga le malo. E o le HRPP ai o le malo alea. Ai nae si la fia le tatou vasenga. Ia o le natula lea o pulenga wha demokrasi e fisuisui ai. Mai ele i whaingofia le fisuia inga. Ia o le ngaruenga ia i le taiteina o le atinae. O le whamautu ina o au nanga. Ma le amata o nisi o tau mawhainga fau initiatives. Ia pe o le mealana sa ave ia le faamuamua le vaenga whaukufai. Ia ma le matou kapineta. I le manatu lau tele fo i lea o le ngadulu e whatasi o le malo ma vaenga ese umo le tunu. Ia whata ape atu pe whasoa atu i tua. Ia fo i lea le tamawainga. E le na o tupe tamawainga o avanoa. Mo le tunu. E ngadulu e whatasi ai ma le malo mo le atina. Pe o le overall approach le na le whenga malo le nei. O le an investment or a heightened investment i le atunu. Ia watato le tunu le titi. E le titi fo le malo. E uti fo i le tamawainga. E mo mia ai le whaipaanga o le malo. Ia mo na tangata i vaenga i se o le tunu e faule i le tato watina e manuia. Io ua ia ma whailoinga ma le sunga ia atu i lepa. E leo se mea whaasa e pe faulinga mai lau whamtalanga pe se mea lea. E whaatasi ana ma whailoa.
Ia, o le matau kua le vao mātou ia, ele o se matau kua outou. O lo tatia nei le laulau afonua le kapeneta le lipoti lea. Ma ua matou manatu. E le whaia ia isa matou whaiunga. Ai tatia se iuru whane mai ia le malo fo. E le isa matou whautuanga o whaia iai. Nā o le whamautu o laua i lunga o le laulau afonua le kapeneta. O mawhoi lana matou whaitau ai. Oleh malolo o tema minsa e se pure la sini lo tema lo tuna ma patata la se to una del baina na sira del ma ko tuna la se de lo ia o le lapea o le popo o le taimi e tapenai o matou le malo tepsi ia e whenga tāna fio minsta e whaiala tō campaigna le e ngawhala tō mga ruenga o le manu tausi al melo nurua ia atonu te reilo po la se fina ngalo a fionga nei minsta ai manatua o matou umani na matou urufale mai o sui o le fast o lona winga i tu malo umai o lo malo si pea ia le lanu o le lango mo le fast ia e tau whao fio fia tu la sia matou va faulia ia o mautu lava ia whawai e tonu o le tele o i tu malo te reilo la po se lape pe pau lava o le mea folea o lo tupu i le sosio manga o le tatou whainga palota ia ma le tau mwhai atu o vaenga whao whai La prima ole lei se tutto come le state parlando di lei no e tanto malo la sinale facciamo anche un video le la storia del la situazione che stiamo facendo la situazione siamo un po' alla sapatazione le siamo in tutte in zampa e la situazione le la talia tu min sta tu te va quasi Mike ele Mike autu ele Mike oelia oila man o le fiafianga le tu o le whainga malo o le tatou o le malo ona o le tūlanga le o le tamauainga le nei ma o loo whaua au pea ona si tia le tūlanga o le tatou tamauainga e le levat nei fwoi ona le ana release mai le potia le whale tupe lalanga i le latou voi suenga me se fwale latou update i tamauainga o tunu o le Pacific le ntau mai a iuni o le tausanga nei ia ma o se tūlanga le lea mo tatou e le tūlanga si tia pe o le tamauainga ma o loo le foi a tatou tupe tūlanga le tatou cash flow o loo le foi a tatou tupe whale o leo po le tatou foreign reserves ia o le foi whaua ona anu i lalo le tatou ai talafu pe a fua i le si tia o le tamauainga le nei ia o le foi e loma nei o se te mai fai le si payment le au tatou ai talafu ma o loo ngawhatia foi i tatou na whaua ia mea ia pe o le fiafianga lana i le fionga tamatai Palemia ma cabinet i le tuua i o le whainga malo a o loo i se tūlanga le le tūlanga o le tamauainga ai me se tūlanga tau tupe o le tatou atunu ia mo le si whainga malo e ofi mai tonu whainga malo tūlai mai whafuea le tatou atunu mo le si limi tau sang o le tūlanga lea manatua o le whanga soloanga luenga le malo o le foi whanga soloa hati na e te tele le malo le whangai a sila tatou tala tupelen tu atu nei tonu ia ele ke le se te feseto iai o le tūlanga manino la lea o le si itia pea o tupe mau al tatou atunu ai me se lan fufu tauina le o tatou tupe whaalu a wai le ngata lai tupe whaalu ia mo au nanga mtanga luenga a le tūlanga tāua o ngā luenga te tele ia mo le atina e le o iei se mea tasi o taufia o lea o lo whaawau pea ma o lea na whaawau mai fo ia e le cabinet le pan mea cabinet le temi lea ua iei le malo tausi tūlanga lea tatou tupe o lo iei nei
Ole feau lava ia mo le whengaruenga al malo ma sa ele matou whailo inga na whai ana nafi sa pala au mai e whau lulunga mtanga ruenga mwhala pakutunga tuma o tia malo ia le ngata mua le ave e o le matou whaftai e tu sai ma le matou ngaruenga sa whatino le pai inga le ua mawai ia ma ave pe ia le matou tua lalu e tautuana ia le latou foi matafa ioi i le tau aveina o le malo mai o suinga ia i le matou vasenga o sui o le tunu ia e sui mai ai le taimi ai o le matafa ioi ia le aufengaruenga ia o latou ia e pei e whaauawina whaamaupopo ia ma tausi lelei ia whaavae o le tatou malo e sui ai mai lava sui o le tunu ia e tau ave ma whaauau e le aufengaruenga le malo ia le tele o ngaruenga ia ma ole memoni ai mo so se fenga malo sa ia manatu fo le malo fo me fai ole memoni ai ole tele o ngaruenga so se fenga malo e pale mai ole fa wa lava o ngaruenga ua amata o whatever on fa vai ele mfaina tafia ana faile namia ia ai longa so o awalo Samoa pe alu motu pe tulanga fa pena olona winga ole na tula na e ia mea ele mafai ona alofia le faa ia ai faa ofia tu ai fo inisi o tau mafainga fa vai fo i le pale mai o fenga malo ese ele mfai no tari atu polari me al fenga malo fo la fai ai pale mai la balato ia ia la tu fai mo fai ore avele tu wala lo ile au fenga duenga ia mala tu pitola ia tau fio file le mai avele fa tuanga ile malo fo ia ai foi ele senga duenga ma tu fa tu no fenga malo fo aba sa usi stanga to tele ofisi Kamu boleh fatat saya ti sabno ya ya umi ngalo na foi ngalo ngal malo ele se malo se paki apa o mai faz por aí pipi no papel olha a confefe aí papel a faz e pe faz pipi la wa fa ko nga ya ko ya aua lava le mangaku seisi o se malo nga o se paki o le malo Samoa o ko le ofengaluenga le ku e ku ia i Samoa ia ai wonge i se mangaku fa pe o le a o ke lo foi o mai faz o la foi mangaku e fai fale pe siria ko foi fai ngal fasi ya o ilo mako ai le si meole ko inga le fai ngal nga ku meole fai katala mal fela lo ai kala solo wa kasi nga me ku po mai fa fikau ki nga le le ya pe mako ya e ki le foi kala sa fai ya le wingal me ai le ka ko ke ku ele ko wa le o se malo o se paki e me ka ka longa winga ia au inga i afia o ko por kikima ia fai le al ngal wengal ka fingal wenga ia le leima ia pelo ka popo wa ko ya fatai o le lava i le tulanga fa'auaga o le ua mautu uma lava i le tulanga o tatou afimoli lea fa'apetonu mengi au kusu ya o ke lofo i laua uagai mai ia kakuafi taimi gai e fetauiala le togu mai gai ia alo e suiga o takafaiga malo e o foi le kakova'a ia e fa'apega lava ia o inga nga o le kulanga o fesuia'iga o faiga malo
o ai lava le whainga malo o mai o leo fo whakaki aku ia polo kalame kako whainga malo o ia ngei le ia uma ia mai la ko whaua e wela kako whaanga le au mai ia o kiu te fo ila o kako whainga malo fo ia o le kakala makulanga whapenga kako kako fia umai ia e keleanga o ngā ruenga ale maka ngā ruenga ma whilau inga renga ia o la lava e a fo iwa e whaua upea e fo ia ngā Saunoaga ngisi o miska fo ima le fionga Palemia e uma lava o mai la ko e whaua o mea le malo e le whapewanga ngā ieinga i mea voi esa o makau umai le whenga malo fo le chapipi ia ngā iei lava ngā ia o whukunga inga fo i le ia ki ngā e awe faamuamua ia ko mankua fo i o le ki ngā i kele fo i le sa amaka me le chapipi whenga ko awala le West Coast Road le arum lai vare ma ngai o na polo kalame ngau kau makau o mea mako fa wa wa ma ke lo o se me le le mo le tunu ia mar ke le foi o mi se vai o feta so wala le tiabi wala ma se wa tu le mo e le te mo o usa se va le mo e ta o que so tu le va ta si le a pro que te le asa la foi fa wa ia le whainga o tau whonga o le vaenga le ia ngai mai le mea nga tai ia ngai mai i tanga ngon ia kasi nga ruenga o le ua umal mako kaimi ia em fai foi anga mata ko whainga malo fo fa wa o lo family mista hapre ni no ai sa no quando vai no malo sai tu vai anche un po' per un cazzo che ti per un anno si fa ti fa de la le malo per la parte tu sa ma pare lo tu mi sta a na so lo vedi poi tu vuoi tu fino a malo e ora si fa vedere che ti do una sessione tu e tanta bella voluto e io poi ai pane di malo per non andare malo che per dire che la ia whaftai o ngai no pai kero si ke pongo sa wali mai ai ke lo le lua fe ma le ono na o amatai le vanga fau fai voia le STUP tonu mai le lua fe se fulu ia o so ifo ma ko fai me fa kasi ma le tau tua Samoa e le lua fe su tasi le lua fe su bono ia o mai ngau le ingi sui o ma ko tau tua Samoa nga ia mo fai ko kasi mai lola ia i le lua fe sulu mo se ia o mai le lua fe sutas longo winga wa lua pa inga i kuangai kasi la upaya inga ko kasi le nga wa le kuangai ia sa lola ia ka ko mako fast ia le langa pa le mai ia le uma le fast ai so le SUP o mako ikele o se ke pongo sa vali mai ai le ai langona la vale nga faftai foi le tua wa e ma malo si sa o to ku ta ko ku ia o ave fo ni pe mi o angi fale ko mo fo sa ko ku ni lo su kausa ia o fa malu lo ku ta ko pa o se me o se mala ma fo ima se vai o lo ni fo ta ia fo ni me sa fale ko ia e so ku ia vai malu po e ngai le ta po inga fo o ta tu no ia e o foi lai se ku malo se tu malo man ko la se furka lu pa inga kai di makau sanga sa o ko ku ai le mako tu malo sa le aula ana i mau me le sa inga kai mi ia o ko e lola i sa le ngai le se furka sanga ia o ke mala ku lava mako ko e ngai ka ku ai le e tatu tu o over kai no le ainga ia mako ku e foka nga kai ko ngu i ia mako foi tanga vai ngo wa ko mo porque que eu faço o causa ia le wo mo sfuru le faço solo ku ia ia ai o le lava le la u kilo le lava mako ko ia se tau ku foi ia ngai ia mal mako foi ainga i lo ka ko ku ia nga fa porque ia mali manga ia foi le va ko sa u fa makalanga se ku malo e faftai tuai lo tu malo sa ringa lua ia le fio o matakia mainga ma malala ka faftai kele mo fifiringo o ngai fo i sfur kausa e le la ko fa ko inga fo yo a ver mala ko kofi ia me masan fo o la se la pe fo ia ka u i faingo lo ko ku o le a u la ko silsila ia fa mana lo me o le a fo i se me sa ma fa yo nga fa to ko ni ku malo ia ka ko vi ia le ri ia le pemi ngai ia ya ka ko walo rumar ka kosa nga o mai foi kula nga foi sa fo se petition po se lo mga ko ele ai
o mga ko ia ko file mo mako ko malo ni fe se ingolo fa ngei ia me se fo lo mako ai nga o yo uso ko fe se ai mako ai nga o lo mga ko nga ka o ko fa pe ai ave mako lango mako sui wa ngei ia manguia foi va le fionga ya le lua mako kapo ia o fa ia ko malele lo ki ai ko ko Palemia o yai ia o foi o le suia sa lenga ele lo fo ia o kan ko fo ia le fionga fo ia le lua le fionga le maia lava long ko mai lava long anga fa foi ele ko firma ko malo manguia ka po nga Samoa malo fa tai tele le fionga fa tai le fionga tai malo pa ringo esse vai lá está Estava para malo dessa trabalho que está sai aí que está já tem a mulher vai quando vai no parque vai que eu me lembro do vai sobre esse aí ele vai voltar ele vai falar com o foi ia le mo e se tangata le tefsiri ai ele o mau o le melona rua o lai tu tasi mau o le foi tuto tasi matou totoru ia sui o le SUP o lona winga e le se fainga fa pe e sai mai mau o le SUP awa i totonu la por Palemia ia e le au sia le fai numero e amana ia ile vai nga fa fai o tua la o Palemia a turanga i totonu o Palemia o matou uma o sui tuto tasi ia fa tai tele e lauto senga ngi ngalo ya upo le ku ele si se ku faamua mai o le kofi fai pule ele nga o miska ela ko ke ka fia pe ka ofio se kofi ska nga ka ko kasi ai e kupu foi mo ke foi miska sa fai miska ai fai inga mai ala nga ngala vai ba ko fia ya ba ko fia ya ngai foi ngai paloka ako fa fonga mai le ngi kangi al vai nga ngai langa foi le SUP ako mai kau la makanga mai o lalo ele songa ngau ya le kali nga le fia wa ko le fili nga o mai a fai lava e fai inga ia miska langa le soifanga le mo le langa le o polkiki pe anga ile ele ku mau se kanga kai senga fo mai lo senga fo yo au pe fai ke o fo le ku e ko va mai po ai lava la fa ro ku fili e pe fo linga pe manga ia fa pe fo linga se fili fo le kau e mu inga ko ulu ia miska ale nganga ia ele o se kanga ka fa pe ai mino le o miska lava ia nga ngo foi ai ko fai inga riskai ya alo ka fia ia ali ko ngavai ia o mako me wo ai o ka kingo ele ngo fo mako SUP o mo ka mila mako fa ma popoi ia wa ka ke le lo alu ngo ngai fo i vai ka ai ka sia le fast pi on fa manguia le Palemia ia o ngai o mai kuli ka ngaka o mai fai le ka ngaka ia manguia le so